Malu Ronanai, Hohare Nainsira, Usi Gemen, e o programa Raburas Vida Espiritual, hoje nós vamos falar com o Padre Domingos Soares. Nebeitasei, Rahu, e Rudi Colia, Conabá, Liofon Maroma Kninia, Nebeimaka, Forçai Beita, e a Domingo Hat, Tempo Páscoa Ninian. Molo kita tuhahu ita seronalai evangelio konaba domingo ha tempo Páscoa ninian nebe makai terona tuir evangelio São João ninian. E a tempo neba Jesus lhe tunune haumak bibiatan lolos. Bibiatan dia mate bani bibisira. Ema nebe laos bibiatan laos bibinain. Hariasu fico mai halai so hela bibi sira, nebeasu fico luri halonam kari. Taniema contrato la taumatam ba bibi sira, haumak bibiatan lolos. Hauhatene bibi sira nebe haunian, bibi sira nebe haunian hatene hau. Nuder aman maromak hatene hau, nunemos hauhatene aman maromak. How for how am ba mate tan how ni bibi sira. How si hetam bibi seluk. Sira la dauk tama ihe bibi luha ni dene. How si dada mo sira mai. Sira se ron how lian. Nune se sai bibi luha ni dadeit. Bibi atan I dadeit. Aman maroma kadomi how tan I dene. How for how ni muris. Atu simu fali hau ni muris. E mei de la hasai hau ni muris. Hau rasik maksaran hau ni muris bamate. Hau dit mak bele saran. Handu hafoi simu hikas fali hau ni muris. Idane mak lia hau simu husi aman maromak. Lia mak soin. Maluk doben sira ita foi ndedão alô tenia celebração Páscoa ninian vai refatimbalo e rei tenia de seis nelaran nebe celebra o normal mas beba ita cidade dili ita halau tenia Páscoa tinan de neu em seluk e a dit quaresma ita lahamutuk Semana Santa e tela muito Páscoa besai cidade de Lille nessa moça fato em Circelo. Mas bem nehuto haluita tu reflete o dia no ina fato em ihe teni muris nebe maka iha na fato em Maroma kne Liman. Iha quaresma kutuk ninian nebe maka amu papa honinia mensagem. Husu itatu sai hamutu ko Jesus ba Jerusalém. Sai batu mate, sai batu murisias. Amu arcebispo mosso sai ninho mensagem, hudita re ia quaresma nelaran, maroma kan be fot biban ba ita, atu ita bele hanu in kono ba ita ni muris, ne han sinal domin maroma kan ne be rohan laik. Ne duni hot punto sirne homos itania Reflexão toma que a quaresma, onde estamos a Semana Santa, então, a noi, ihe, tenho muri strani ninian. Liutia Páscoa, nebemaka, ita simu boat kmane koyoin, liu he quinta-feira santa, nebemaka ita simu, Jesus ninia, karan sira, bai tenho muris. Primeiro maka, o confuan domin, Segundo uma que Eucaristia e terceiro uma cá na ilúlica sacramento ordem. Nebel de a Páscoa, então nós começa a refletir, filha fale, com a ponto sirene. O insá, e também murisias fale, também a sexta-feira santa, e ta rassur malo o Jesus, e a cruz, e a futarcane clima,
sabadu ita mate ba baitaniam baitani salansira atu muri so Jesus e domingo ressurreição. Então ita hanui ihamos lia loser nebe maroma kwa baita nebe iha semana hira kliu de rauni ita refleti fila fali kona ba misterio sir nebe maka kona ba itania Jesus neteros mate no muricias a tuita bele muricias onia. Então aqui já domingo Hirakliuba, primeiro domingo, segundo, terceiro domingo e quarto domingo ne ita colia conaba bibiatan. Ita noiba quinta-feira santa, ne sou hindi gentiona, caran, kmane que nebe Jesus foba ita brita tu bele muris no derema strani. O confundomin, Eucaristia, ho nailulik. Então, o quarto domingo, nem aqui está no enconaba vocação. Tamba domingo, quarto domingo, né? Domingo bom pastor. Bibiatandiak. E Bibiatandiak, nebe, Jesus nos deu Bibiatandiak, nebe, sai modelo, ba Bibiatan no tuto. E liliu, maca, nailulik sira. Hahu siamo papa, maiamo bispo sira, banailulik sira, to iha aman sira, homos sir nebe mak chefi, nebe mak simuknar, atu taumata mba, maromak nine povo, maromak nine emar, atu uinsa bele ajuda. Terrone evangelho uinsa Jesus colia. Bibiatan diak, makida nebe, taumata mba ni bibi sira, e sai naim ba bibi sira mos. Asu fui que mãe nia la bel halai. Situação sadet ni hatene fo ni vida tomak ba iha murish nebe maka ba ni bibi sira nebe maka bibi nain lo los maroma confia hela ba nia. Então Jesus colia con a ba ni nia murish nebe ni a rasik fo ni a cara ni entrega a tu bele tau matan dune ba bibi sira. Iha tinan tinan amu papa sira e amu papa Francisco mos continua haruka me fo mensagem ba iha mensagem lo valoron vocação ni nia ne. Então tambare iha tinan de ne e te retina nebe amo papa proclama dia 8 de dezembro tinan São José ninian. Então o papa foi uma mensagem conaba São José hanessa mehi ba vocação ka modelo ba vocação. Então uma queixa ninia mensagem nebe nia fo fosai ba loron domingo loron bom pastor ninian nebe nia colia con baita hus con ba San José. San José ne be mak maroma kili atu sai Jesus ne aman hakiak. San José ne be maka nia halau ni muris tau ni antoma ki maroma ki ni malara. Então amo papa bo colia hahu colia de San José e me de ne be simples nebe halu ita bele basic liubania. Nia lau se de nebe complicado, ema matene ke rumah lai, ema bai-bai, ema carpinteiro ida tan. Tamba sa tamba maroma kareba ema nia fuan. E maroma kareba São José ni fuan. São José ni fuan nebe maka hatudu ninia domin ba umalaran. São José ni fuan nebe maka hatudu nia domin tomak ba Jesus. E então, e da nene vem maca, é mais da nene vem maca, bele sai modelo. Modelo ba vida laos de vida consagrada, no mos vida nene vem maca, na ilulik nianca, ou vida, vida família nian. E então, tu ir falar mais maca, amo papa colhe ali a fontolo. E a nene mensagem né. Primeiro maca, quando vá mehi. Então tudo é mehi. Tenia mehi a tua ava beirua, a tua insight halau e tenia muris. E amo papa de hang, mehi nebe maka a tu halau e tenia muris, nem maka ita karak saida, kermitim ba domin.
Domine vita coco desita kikuan, tempo adolescente, jovem, e domine denem ita carmite na fati. A cara catumuris na fati nia domine laran. E mai be domine amo papa de han domine kata saran an, kata que entrega an. E tenia vida só retan sentido lolos quando entrega e tenia an tomaco. Aí denem a primeiro sonho, ne be maca. Tenho mehe, né? E depois ligamos ho são zene mehe sira. Nesimo mensagem o semaroma que tu halau na minha vida, né? Lá os ho liafuan, mas bem ho ne mehe. E ne mehe dal hat. Primeiro, né? Mas ne ato simo Maria nessa ne cabem. Né? Mais que nia dúvida, e tenho uma dúvida barra. Também está na infeto e sem rua tia, Maria e sem rua tia, mas bem, Maroma cusse mehden, o que está tal, simo Maria Bonne Caben. Então, ninha plano, ne bem, maca, ninha cara que tu só é no nócrito Maria, tamba, bania, nessa Maria e sem rua, nessa moe bote da bania, mas bem, tu irmã Roma que ninha cara, ninha sob, ninha plano, e dani, rude simo fale. Segundo, maca, ninha. Mehi da nebe halo haruka ni halai ho kosokoan ba Egipto. Ho kosokoan halai ba Egipto. E ba heneba, ni mehi tan atu luri fali menino Jesus fila. E fila lao sa na basir ni hela fati nuluk, mai be mehi ba hela fali he Nazare. Ne duni ha, nebe maka terceiro liafuan tolu ni nel mak servisu. Nebe maka liafuan rua serviço liafuan tolo mak fidelidade. E dunia exemplo sirene serviço nebe maka José entrega nian toma kurita mata ba Maria ho Jesus e depois ni fidelidade toma ni halo tuir na fatin. Nebe nemos mak características ba hanes São José hanesan modelo ba cabenai, modelo ba vocação na ilúlica consagrada ninha, tem que lá o moço e rei Iha, li a fuantolo, li liu han san mehe ninha, domi ninha, segundo, li a fuant serviço, ho, terceiro, ma que li a fuant fidelidade. E bem malo que sira, ita hututu hate que vai a São José, russo ninha harohan dait baita, para entender primeiro haré hatuiri tenha vocação maroma com minha vontade bem entendida e depois lá o tuir minha infatencira no neite bele saímos vivia tandia e o malaranca hoje creda minha laranca então tudo bele cumpre tenha canar no bem maroma entrega ita a tu taumatan a tu fahe tenha domínio como a alencira mas que neite tenha surmalo. Obrigado, Barak, pela minha atenção. Bom domingo, boa semana.